يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لله أشد فرحا من توبة عبده إذا تاب إليه. Yenna-yak Ṛebbi lɛalamin ifreḥ deg lɛebd-is mi ara d-itub ar ɣur-s. Bac kan ɛelmet ay aytma annu Ṛebbi lɛalamin ur itebɣi ara ḍḍarar. Mi ara d-iwala Ṛebbi lɛalamin lɛibad-is ṭɣan, lɛibad-is yeɛni iɣwa-ten cciṭan, Ṛebbi lɛalamin ur ittḥibbi ara akka annect-a mi ara d-iwali lɛibad-is akka. Belɛeks, Ṛebbi lɛalamin ittḥibbi lɛibad-is mi ara d-qqlen, ad qqlen ar ɣur-s. Mi ara d-tuben, mi ara tṭuɛen, ittḥibbi Ṛebbi lɛalamin deg lɛibad-is akka. لله أشد فرحا. Ifreḥ Ṛebbi lɛalamin, مع أن الله عز وجل ay aytma ur t-neffeɛ ara nekni mi ara t-nṭuɛ, ur t-nettḍurru ara nekni mi ara t-neɛṣu. Nekni ma yella nṭuɛ-it i leɛmurat-nneɣ, ma yella neɛṣa-t nḍur leɛmurat-nneɣ. Qal Ṛebbi lɛalamin deg lḥadit lqudusi: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك في ملكي شيئا. Yenna-yak a lɛibad-iw, a lukan imezwura d ineggura s lins d lǧen akken ma llan, ikkel-nsen d lmuttaqin, ikkel-nsen d lmumnin, ikkel-nsen ṭuɛen Ṛebbi, ikkel-nsen ɛebden Ṛebbi. Yenna-yak ur tternun ara deg lmulk-iw azuḥ. Ur tenfiɛem ara, tenfɛem leɛmurat-nwen. A lukan imezwura d ineggura d lins d lǧin, ikkel akken ma llan wayetni i yellan deg lqaɛa d lfuǧǧar, ikkel-nsen ɛṣan Ṛebbi, ikkel-nsen ṭɣan, ur yi-tneqqsem ula d azuḥ di lmulk-iw, ur yi-tettḍurrum ara. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ṛebbi lɛalamin ay aytma ifreḥ deg lɛebd-is mi ara d-itub ad t-iṭuɛ. Walɛeks, ur ittḥibbi ara Ṛebbi lɛalamin deg lɛibad-is mi ara d-iɛdem iɣwa-ten cciṭan. Li'annu wagi d ttaḥaddi. Cciṭan ittḥadda Ṛebbi lɛalamin. Yenna-yas lɛibad-ik aya: لأغوينهم في الأرض. Ad ten-ɣwuɣ akken ma llan. Ittḥadda Ṛebbi lɛalamin. Yenna-yas Ṛebbi lɛalamin: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Ur ittḥibbi ara Ṛebbi lɛalamin akka. Twalam ay aytma lqima n ttuba, mi ara d-itub lɛebd ɣur Ṛebbi lɛalamin, ifreḥ Ṛebbi lɛalamin. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Tiwwura n ttuba n Ṛebbi lɛalamin ldint. Win i iɣelṭen ṣṣbeḥ, tawwurt-is ma yebɣa ad itub leɛca teldi, ur ttbelliɛent ara. Ur ttbelliɛent ara, ur sɛant ara lweqt. Tettbelliɛ armi d 4, dayen tbelleɛ, ulac lxedma. Tettruḥu-d tiwwura belɛent, ulac. Tiwwura n ttuba n Ṛebbi ldint. Win i iɣelṭen ṣṣbeḥ ad isṭebṭeb leɛca teldi. Win i iɣelṭen leɛca ad isṭebṭeb ṣṣbeḥ teldi. Kcem aweqt tebɣiḍ. في أي وقت توب. Ccahed umeslay, annu lɛebd, mahma ixdem dagi ddunit, mahma iɣleṭ dagi ddunit, ulac win i iɣelṭen ara. Ur iɣelṭen ara anagar lmalaykat. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Mahma iɣleṭ lɛebd dagi ddunit, ارتكب من الصغائر والكبائر، ma yella iqqel-d ɣur Ṛebbi lɛalamin, itub ɣur Ṛebbi lɛalamin, ad itub Ṛebbi lɛalamin fell-as. Ṛṛeḥma n Ṛebbi lɛalamin, ayetma, wessiɛit. Tiwwura n ttuba n Ṛebbi lɛalamin wessiɛit. فما علينا, ayetma, ussan-agi illa ad ntub ɣur Ṛebbi lɛalamin. نتوب إليه ونستغفره في كل يوم وحين. Mačči ḥaca ma neɣleḍ kan. Ur nezmir neɣleḍ ur nɛellem ara. Acḥal, ayetma, illa neɣleḍ ur d-newwi ara s lexber. Ilaq ad ntub ɣur Ṛebbi.